Ci buɔth kɔn tin te nhiamdan te ti pa̱ny ɛ thiath thi̱n kɔn kɛn ɛ kɛn wä dhiɛl ɛ nɛ kɔn. Ɛ kɛn tha̱ lätdɛdiɛn cakɛ kulɛ naŋ ɛ kɛn. Kukɛ lɛ wä duth kɛ kɛ bi raan wä lɛ wä cuɔ̱ŋ nhiam government kɛ ɣöö ba kulɛ wä moc duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛ nɛ lo̱k ɛ jɛn gaatkɛ. Cä lo̱ŋ ni yɛn gaat ɛ ti te yakä ca diit ti cärkɛ tɔ ko̱ diit ti kɔn gɔw kɛ. Duundɛ ɣöö ben la̱r jɔth diɛɛt ɛn la nɛ̈ɛ̈n ɛ jɛ kɛn nuäärä kɛn ɛ ti balaŋ kɛn diaal nuäärä mëë moc kɛ balaŋ kɛn diaal. Buɔlkiɛn tëë la kua̱rkɛ kɛn mëëdan ɛ bul in kuën kɛ kɛ jɛ bul thor ëë nɛ̈ɛ̈n ɛ mëë la tɛ̈kɛ mëëdan. Ti te ga̱a̱rä ti mi ya dua̱a̱c raar kɛ ya ji̱ ya ga̱r kɛ ga̱a̱rä ti bia nyuur yɛ cɔt duëël in ti a nyuur thi̱n. Gua̱th ɛ ni to̱ŋkun ca wianä. Kɛ ɣöö nɔmɔ mi wia wä wia mi wia nyier kɔn cia ka̱c raar duëël ɔ jal kɔn jiöl luëël ɛnɔ nɛ pay wä gat ci rëër kɛ rɛy ɣɔɔ ba wee bi ga̱a̱t ku bäät. Cä rɛk ɛ nyam mi ci kɔ̱a̱c cɛ rëër kɛ rɛy ɣɔɔ cɔal jɛ dep gɔl wɛɛn ɛ wi̱i̱ kac ni cɛ wä rɛy ɣɔɔ ciaŋ nuäärä mëëdan ila te na thi̱n ɛnɔmɔ. Mi ca yi̱ ga̱r kä ka̱c ni dua̱c raar duëël ci rëër kɛ rɛy ɣɔɔ. Wi̱i̱nä wi̱c kac ni ɣëë bi wäkɛ jɔk luaak cakɔ ni ja̱l kɛ jiöl lueeŋnä. Ba kulɛ wä thuun ni yiër ɛ gua̱th tin te nyier thi̱n min ciɛ wä yiër ba kɛ kulɛ wä la̱r thääkiɛn. Ca rɔ ŋuön cuɛnä. Nyam ɛ la̱r thääku mi wä nyalɛ wä lo̱k ɛ wä bɛ thääk ɛ la̱r ba kɔ duäc kɛ cuɛnä. Kiɛ ba kɔ duäc kɛ tuŋ ti yakɔ rialä kä ti jäl kɛ kɔ ti law yio̱o̱kɔ. Mi wakɔ kulɛ wä dua̱c raar wakɔ kulɛ wä ja̱l kä ŋuɛ̈ni ti tekɛ yio̱w rɛy cieŋ kɛ ɣöö ba raan kulɛ wä moc mut. Mi biɛ nyoth ɛ ɣöö ɛ wur kiɛ bɛ gaŋ ni rɔɔdɛ. Kiɛ yil ɛ te duɔ̱ɔ̱r bi lɛ wä kä ben duundɛ ɣöö ɛn gueth inan in pay wä dua̱c raar wakɔ yio̱w li̱em kä naath nɛy ni te yio̱w bi jiɛn wä kä ŋuɛ̈t wä rɛ go̱o̱r ni mut pay kä dua̱c raar bɛ moc mut. Bi rɔ nyɔk wä pilan ɛ ŋuɛ̈t ni te luaar ɛmɔ ɛ wäl ba ɛ moc yio̱w kɛn diaal kɛ nɛy rɔ cia jiɛn ŋuɛ̈t ɛ tɔ. Kä ciaŋ nath ëëdan mëë jak nuäärä kä ɣöö pananä bikɛ a pananä kiɛ bikɛ wiaa kɛn diaal thilɛ ram mi ci wiaa ro̱l nuäärä. Kä nɛy tëë te cäŋ ram mi ci wiaa rɛydiɛn ciɛ dee jɛ. Cäŋ a thia̱r mi cuääl kɛ ɣöö ɛn wuɔ̱tdiɛn ɛn bul thilkɛ wuɔ̱t dɔ̱diɛn thilkɛ dɔ̱diɛn mi la̱rkɛ kɛn. Gɛɛr ɣöö mi ca ji̱ dua̱c raar kä ca ji̱ ga̱r. Duundun wiaa bi lua̱cni jɛ ɛn bul ɛn cuääl kɛ jiäk jɔth kɛ ŋu kɛn diaal bikɛ wä mat ɛn guäth buɔ̱n ɛn thɔŋ ɛ köö ɛn jɛn ɛ kuën kɛ kɛ. Mi yac ram mi te yic rɛy duëlä. Mi ci bul go̱o̱r kuëndu la la wa mäc kälɛ. Kuën kuën kɛ ji̱ la la wɛ thaap ɛlɔ̱ŋ cakɛ ji̱n duɔ̱ɔ̱c nyal kɛnɛ mi yial ɛ tɛk ɣɔ̱k bi cieŋ man ni nyal kulɛ wee ŋut ɛmɔ ku tëë ti mɔ luäŋ ɛ puɔ̱rɔ. Ku nɛy diaal kä Junub kiɛ kä Nuäärä cuɔ yuab balaŋ gaatkä. Ɛn ɛ nɛn ɛ wiaa kɛ nɛy diaal. Wiaa ɛn duäny wiaa tɛ gar mɛn duäny mi la te dhɔra duäny derɛ ŋu kulɛ wä go̱o̱r kä ɛ duäny. Kɛ ɣöö ɛn bul ɛn jɛ nin jiök kɔ tëkda thi̱n kuën kɔ thi̱n ɛ jɛ bul. Ka wä gar mɛn duäny mɛ yual i̱ luany ria̱ŋ mi balaŋ mi duth riäp benɛ. Ci ɣɔ̱k riɛr cal kɛ dhur yɛn bo̱r gar i̱ nyaatda. Ro̱o̱dä mëë kuën kɛ ŋä nyam kɛ ŋuɔ̱ɔ̱r kɔn. Cuay ni ley dee guŋ guŋ burɔ yiëë bom. Nya wuɔ thoŋ nya wuɔ diɛw ma guɛy ɛŋä mɔ ta̱a̱ kɛ niäk yiëë liɛk liɛk. Ɛ caŋ cam kɛɛl ruethdä pëë luaak gaan lɔw läm. Mi wa̱a̱ wä kuɛɛn bi li̱i̱ li̱i̱ yaŋ lony. Mi wɛɛ ɣöö lo̱o̱ bä thok kä nyɔk ɛ dɛŋ thi̱n. Mi wuɔth ɛ ɣɔ̱k ɔ yam ŋän ɛ dɔm ɛ kur koc jɛn tɛ riäpä. Mɛ tɛ wi̱i̱ ɣɔ̱ɔ̱k ɛ ŋɛth inan inɛ ba yo̱ nɛn i̱ nhiamdɛ mɛ yɛn ɛ buk ɛ puɔ̱k guɛl a kuɛ bo̱r. Ba ɛ jɛn i̱ yam jɛn ɛ dɔm ɛ kur ɛ duäny. Mi wiak kɛ naath ɛnɔ ɛ jɛn ɣöö mi wi̱i̱ wee kuëni ca ji̱ nɛn ba wee ɣa̱a̱c gar ŋuun an ɛ balaŋ. Mi nɛn ɛ kiɛɛt ɛn ɛ wiak wur mi nan ɛ yual ɛ diw ker yɔɔk di̱t di̱t nä. Ɛ ɣöö i̱ ciek kɛl ɛ lat ɛ nyaatdä mi nan i̱ ca bi mɛ kuën ɛ näk mi thin wiak ɛ thil tuar. Jɛn ɛ yäŋ näk ɛ rɔɔdɛ gɔy ɛ kuɛ nyaŋ ni jɔk ɛ thil lɔcdɛ mɛ yɛ tɛ̈ɛ̈k. Ɛ kɛn tëë la kuën kɛ kɔ mëëdan rɛy dhɔaaran kä Nuäärä. Mëë la te Nuäärä dhɔriɛn. Ci nɛy diaal yuɔk ɛ yuac pua̱a̱t buɔl ɛ yuɔk ɛ yuac balaŋ. Thilɛ ram mi ya ga̱r kɛ ga̱r ɛ ti rɛy Nuäärä mɛ di jiɛ te duëël kɛ te luaak. Dhil ni ni wä bul. Mi wa yo̱o̱ dhal ɛ wɛ̈ɛ̈ bi wa̱a̱ rääw bi ra̱w bi rɔ luɛc. Wa yi ŋa̱c ɣa̱c gat nan ɛ balaŋ. Kä bia kuut mi puɔth puɔth mi jäli mi wi̱i̱ wee kuëni. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö gat pilan ɛnɛ mɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ mëëdan ëë tɛɛk kɔ nɔmɔ cɛ rɔ kulɛ bɛ ciɛny ɛn täämɛ. Ci wuɔt dɔ̱diɛn cɛ rɔ nyɔk kɛ ben nhial mɛ cɔal ɛ gɔ̱a̱r. Ɛn gɔ̱a̱r ɛmɛ ci na ben thi̱n ɛn te ti pa̱nyɛ mɛn ni cɛ na jak kɛ kuënkɛ muɔckɛ ji̱ nyaal lɔɔr ɛ cäŋ ɛ gɔ̱a̱r ca mä niɛŋdɛ ŋäc ɛn ɣöö ɛn gɔ̱a̱r mɛ thiec luɔt. Leny kɛ jɛ ɛ ŋuɛ̈r cieŋ mɛ räw ni jɛn kɛ yio̱w kɛ ko̱t rɛy cieŋ. Kɛ cieŋ yi gɔ̱a̱r mäni mi̱emku mi kui̱ ɣöö nɛn a di̱t yɛ naŋ nhiam mi di̱i̱t kɛ ɣöö derɛ ji̱ kulɛ wä no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r duundu pɛn bärmilä. Ci nɛy diaal wi̱c yɛ rieth thi̱n derɛ pa̱nyɛ li̱i̱ŋ ni ɣɔɔ cɛ gɔ̱r jɔ. Cɛ kuɛn ɛ nyam ɛ yäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ duɔ̱ɔ̱r jiɛ kɛ mɔ gɔ̱r. Ci nɛy diaal ca wi̱c yɛn yo̱o̱r yɛ thi̱n in a pek kɛ ɣöö gɔ̱r. Kuɛ wä thilɛ cɛ gɔ̱r ti cakɛ ti gaatkiɛn ɛ gäi yɛn te ti pa̱nyɛ ki tɔ gɔ̱r di̱t. Mathkɛ ni kɔaŋ yi gaatkiɛn kɛnɛ kä yit mänkiɛn yɔ luɔc dhɔr ciɛ manäkiɛn kɛnɛ jäl gääri kɛ gaatnä. Tɛ gɔ̱a̱r. Mi lueek ni yɛ kɛ jɛ kä culture mi la̱r kɛn jɛ ni cärkɛ nɔ nuäärä mëë danɛ jɛn ɣöö jɛn ila kuën kɛ kä thil kɛ dɔ̱diɛn mi la̱r kɛ kɛn. Täämɛ mi naath ben rɛɛk ci naath ciaŋ rɛɛk ca bɛ ŋa̱c canɛ bi lɛ la̱t ni kɛl kɔn ji̱ thuɔ̱ɔ̱ duëël ɛmɔ diaal. Mëë la̱tdan in te tekɛ kɔn kɛ government min dee nɔ wä guɔ̱ɔ̱r mä dee ram mɛ ya cɔl ɛ Pirka. Ci na rɔ moc kɛ Pirka ɛ jɛn in ba guɔ̱ɔ̱r ɛ jɛ. Dee na jiök ji̱ ɛmɛ nɛɛnɛ jɛ ci nuäärä diaal yɛ pɛn thi̱n ɛ wanɔ dee na jiök cä gɔaa. Kɛ ciɛ la̱t in dee na wä la̱t ni jɛ kä Jinub. Thilɛ wec mɛ la̱t kɛ kɛ wiaa kɛ Panan. Mɛ yan ɛ te Panan kɛl derɛ dhɔr a la̱t yɛ ta̱a̱ mɛ tekɛ wur mi yɔl a wi̱i̱ lo̱c yäŋ ɛmɛ yi̱ dheer ri yɛ te nɛy di ti wiaa thi̱n. Mi luni ɣöö ɛnɔmɔ ɛ la̱t dɔ̱diɛn. Canɛ bi yo̱o̱ te thi̱n kɔn diaal kɔn nuääri diaal ɛ ko̱k näkä wä dhier ɛ nɛ kɔn ɛ mäni piny. Ɛ nɛnɛ anɛ jɛ yiath ɛ jɛ cä lat kä nyɔk ɛ jɛ kɛ lat ɛn walɛ. Kualɛ cuɔp ni gaat tin kɔn lɛɛr ko̱ tɔ̱ŋ dee guiyɛ kɛn cärɛ mä cä wiaanäkiɛn cä kɛ tuel. Tin dɔ̱ŋ dee lim kɛ kä Jinub. Kön Panan inan ɛ wiaa ɛ yɛ lat ɛ tuɔɔk ɛ dan ɛ tuɔɔk kɛ nä kä kä cumal kön ɣöö nɛnɛ bi ɣɔw tɛkɛ Pirka ti ba puɔ̱n ɛ bul tuɔɔk kä kä cumal ɛ wanɛ. Kä di̱tdiɛn ba kä bɛ tuɔɔk rɛy däkä nɛmɛ mëë ca kɔn juɔc rɛ̈ɛ̈nɛ. Mëë ca bɛ car ɛ buɔth duëël kuɔth la wur mä Githith Jɔ̱ɔ̱n Nhial ma wanɛ mɛn te ti pa̱nyɛ mɛnä. Cɛ wä gat kɔn ba kɔn moc gua̱th ti banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luäk thi̱n. Banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luäk thi̱n ɔ mi wanɛ tet kɔn wä la li̱emnɛ. Banɛ mɛ yualɛ Peret Dhiɛŋ banɛ la. Peret Dhiɛŋ ɛmɔ mi wanɛ yio̱k kɔn wä li̱m banɛ kɛ no̱ŋ gaat kɔn tɔ ti waŋ köör ɔ tɔ ya juɔc dɔɔr thilɛ gua̱a̱m a tekɛ thi̱n. Cuɔ kɔ Peret Dhiɛŋ ni cuɔ kä yo̱o̱ lɛp kä Thudan ɛn wanɛ. Ɛ guäth ɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Cu nɛy tɔ cukɛ yo̱o̱ la tekɛ kɛ wiaa mɛ cakɛ kɛn mi bi bekɛ kä mi wakä wä cɔl. Peret Dhiɛŋ ɛmɔ mɛ yakɔ tuk kä center kä Arabi ba wä ba wä ni raar tɔ̱ŋ bɛ ben kɛ yio̱w ri nen miliar yio̱w 3 miliar. Ba kuec ni ni kɛ na ba kä naŋ guäth ɛ te nɛ kɔn thi̱n. Kä ma gɛ̈ɛ̈n ni kiɛɛn jɔw wec in wanɔ wä mänä both. Ba rɔw ko̱o̱t däk yäk ni thi̱n, ba rɔw ko̱o̱t biey ni thi̱n. Tuɔɔk wä Peret Dhiɛŋ ni mëë la̱rkɛ kä mëë tuɔɔk kɛ ba kä la̱t, tuɔɔk kɛ ba kä la̱t nɛy ti ga̱a̱c ti ya juɔc raar rɛy wec. Kɔɔk kä lɛ bä li̱m ni tet kɔ. Ci wä lim ni kɛn kɛ kɔn ni la̱r kɔ kɛ la wä ba kä kulɛ wä lim ni naath ba kulɛ moc thi̱n. Kɔn mëë la̱r kɔ kɛ la wä ba kä thok rɛ yio̱w jiɛp ni kɔ ba kulɛ wä luäk ni gaat kɔ tëë te rɛy rikä. Ɛn ëë dan ëë bi yo̱o̱ te dep ti bi tekɛ Pirka bi te Panan ti duɔ̱ɔ̱l kɔ rɔ̱diɛn ba kɔ nhɔk ɛn ɣöö ba kɔ la nööŋ kɔ mi te Panan mi i̱ ben ba kɔ ben nööŋ bɛ bä tuar bɛ te yio̱w ti jiök kɔ ti ba kɔ moc ni na masadat. Kä Jinub nɛy tëë cuc. Ɛn ëë liɛŋä jɛ tɛkɛ Peret Dhiɛŋ ti ca la̱r tɛkɛ nyin culture ti nyuɔ̱th kɛ naath. Kukɛ lɛ kua kɛ lɛ li̱m ni tet kɔ. Cakɔ li̱m ni kɛn ɛ yio̱w kɛ government ɛ ci gaat kɔ nä. Li̱m kɔ kɛn ɛ yio̱w rɛ jiɛp ni kɔ ti bakɔ wä luäk ni nɛy tin te cuc yä kä Jinub. A jɛn ëë dan ëë la̱r ɣɔn ɛ Peret Dhiɛŋ nä nɔ̱ŋ. Mi cia yɛ ku wee Jinub ɛn täämɛ ci ɣɔw te mal kuɛl ɛ wä lim kɛ yɛ. Ɛ nothing nyuuth ɛ ni wee kɔn ca naan nɛy ti thil luɔt. Mëë la̱r kɔ kä mëë dan la̱r kɔ kä kɛ wee ba kä luäk ni nɛ kɔn. Ji̱ yun ɛ mi̱th ni bikɛ ji̱l te kɛ Pirka ni ti la̱r kɛ kɛn ti ba li̱m ni terkiɛn ti ba wä no̱ŋ nɛy ti te thar kaal raar ti ya juɔc raar. Nɛy ni te rɛ̈ɛ̈n kä Katum bikɛ dhil tekɛ culture kiɛ bikɛ tekɛ Pirka ti ba puɔmɛ kɛn ti bi kiɛr kɛ kɛ ba li̱m ni yɛtkiɛn guäth kɛn ba kɛ wä luäk nɛy ti te cu yi jɔw wec tɔ. Cä dee yo̱o̱ thiäŋ ni rɛy dhɔaaran kɛɛliw mi dee raan jiɛɛn in da̱a̱ thal lätdädan kä Jinub ɛ thil kɔn la̱t dɔ̱diɛn. Ci gɔ̱a̱r kɔn kä Jinub ɛn täämɛ ci ka ti ca wä yian ɛ thal ɛ thaa wian ɛ kɛn. Kɛ ɣöö thil kɛ la̱r kä Jinub. Ɛnɔmɔ ɛ ɣän ɛ cɛ kɔn bi ciɛny. Thilɛ wec mi la jiɛc kɛ balaŋ wec jiɛc kɛ jɛ kɛ gɔ̱a̱r. Kɛnɛ ko̱rɛ. Bia gɔ̱a̱r kä bia ko̱r tɛɛr mi wee wä te nɛy ti yɔaŋ a yiɛ kɛn bia ko̱r mathin. Mi wee wä te mi go̱r wi̱c mi gɔaa bɛ gɔ̱r jiɛ tɛth ti rɛy wec. Tɛth lɔaac in dee wä tekɛ kɔn buɔl lɔ kä Junub mi dee na wä puɔ̱n buɔl kul ma kɔn ti biɛ jiɛ tekɛ pir kaat cuɔp kɛ dhieec. Ɛŋu min tɛth kɛ lɔcdan min dualnɛ min guɛcnɛ? Nyin nuääri tëë kɔn dee la tëë kä cakä päl mëë jak nuäärä kä ɣöö bi ka ba la̱a̱ŋ kɛn diaal. Ɛ jɛn ɣöö ɛn bul in ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn thi̱n ɛ jɛn bul thor thil kɛ dɔ̱diɛn mi ŋa̱c kɛn raan. Ciɛ ɣän wur ɛmɛ ruac ɛmɛ gua̱a̱r kuënɛ ɣɛ ba la̱a̱ŋ ɛ wur mɛ lum nyiet kä yuɔc ɛ kuacnɛ kuäärä ɛ jɛn ba la̱a̱ŋ. Mëë ca jɔthdɛ ŋa̱c kä tëë latdɛ kiidɛ nɛ wiaa. Kuɛ mäni mi ya kuacnɛ kuäär cieŋ. Mëë cä bɛ kuɛn wä bɛ kuɛn kɛ kɛn kar cieŋ gua̱a̱rä. Gat dhuɔm a ya̱a̱rä ɛ ɣee wa kä thilɛ mɛ dee di wecɛ. Ɛ jɛ kuën yɛn ɔmɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱rɔ. Kɛ ŋäc gua̱a̱r cuɔ jakä bä kuɛn kä ji̱ käny. Kɛ ŋäcdä cuɔ kuɛn rup kɔn kɛ tëë la̱t rɛn wanɛ. Thilɛ mɛ wä lukä. Ti̱ti̱ mëë la̱rkɛ kä gaat kä jɛ wäk lɔcdun ɛ gɔaa mëë la̱rkɛ kä dhɔran la̱rkɛ kä kɛ ɣöö banɛ kɛ li̱m ni ter kɔn banɛ kɛ wä gui̱lä nɛ kɔn ɛ te gua̱th ni ri̱cnä. Ɛn täämɛ ni tääk kä Jinub ɛ thilɛ mɛ la̱rkɛ kɛn ɛ te di. Kɛn pi̱r kaak kiɛn culture tin diaal in kɔn in cia kɛ ret rɛy dhɔran kɛ li̱wdɛ thilɛ mɛ la̱rkɛ kä kɔn. Ko kɛn nɛy ti tekä Jinub tɔ ka̱kä nɛmɛ nɛn tɛkɛ pär rɛy dhik mi la̱rkɛ kɛn mi dee wä gui̱l gaat tin kɔn tekä Köpɛ. Mi dee wä gui̱l gaat tin kɔn tekä Ayod. Mi dee wä gui̱l gaat tin kɔn tekä Pangak. Mi dee wä gui̱l gaat tin kɔn tekä Nathɛr. Thilɛ. Duthni kɛn kɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ tɔ ya ka̱m kɛ tɔ ba wä däänä kɛ jiɛpnä kiɛn bi wä tɔ̱ duël kä kiɛn. Luɔt pär rɛy dhik ni mëë la̱rkɛ ni jɛ kiɛ pi̱r kaak kiɛ culture ëë la̱rkɛ kä cu mal. La̱rkɔ jɛ kɛ ɣöö mëë cakɔ juɔc dɔɔr kuakɔ terkɔ lɛ bi lim kɛ jɛ bakɔ kä kulɛ wä gui̱lä nɛy tëë ti cu yä. Cakɔ kɛ lä rɛy dhɔaarä kɛ ɣöö bakɔ wä lim ni naath kɛ kɛ. Kɛ kɔn in tëë tuɔɔkɔ jɛ kɛ Katumɛ wanɛ ɛn ɣöö bakɔ tekɛ pi̱r ka̱n ti ba la̱t ti ba puɔ̱ɔ̱n ɛ buɔl bi naath ɛ lim ni terkiɛn. Mɛ riaw wi̱cdun yɛn gaat tɔ. Dee cuɔp lɛɛr kɛ jɛ ko̱mä nɛɛnɛ jɛ jɛn thop jäk in canɛ guɔ̱ɔ̱r täämɛ go̱rɛ ɣöö banɛ wä thi̱n ɛmɛ rɛy dhɔaaran. Go̱rɛ ɣöö banɛ la̱t wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö banɛ li̱m ni tet kɔn. Ci min dee nɛ wä la̱t kä Jinub cɛ da̱a̱ wiaa kiɛ tuar. Dee wä tɛɛth ni lɔcdan wiaa ni kɔn duɔ̱thni. Nhɔk ji̱ lem a ya̱a̱r, nhɔk ji̱ tɔth wec gua̱a̱r, mä lät i̱ duɔ̱ɔ̱r ba tim. Rɛy dhɔaaran. Ala wä ba kɔn kulɛ wä moc ti banɛ kulɛ wä lim ni naath. Cɛ yɛ go̱o̱r. Mä nɛnɛ yɛn gaat tɔ latdä nyinkun kɛ mäthɛl ruacɛ kɛ ɛ mäthɛl latdä nɛ mäthɛl kɛ kɛ. Ciɛ ɣöö lo̱kä jɛ thokdun yɛn gaat tin cia kä ca lo̱kä jɛ kä buɔth kɔn ti naŋ kɛ kɔn ɛ gua̱thni tɔ. Ɛn ɣöö banɛ wa̱a̱ liɛm ti banɛ wä guɔ̱r nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ jɛ. Ba dhil länä kä Katum. Raaknɛ wec diaal ɛn wanɛ mɛ yia tekɛ pär rɛy dhikni ti cia la̱t. Bia kɛn nyin culture tɔ̱tɔ̱ bia kɛ wä nyoth bi nɛy tɔ ben kɛ pirkadiɛn. Cualɛ pirka bia rɔ̱du rol. Mɛ tekɛ pär rɛy dhik mɛ la̱t ɛ liɛm ɛ yio̱w. Bia rɔ̱du rol yɛn nɛy tɔ bia pirkadun bia ben kɛ di̱i̱dun in ya ca̱k yɛ panan ɛ yɛl ɛ ca̱k. Bia yio̱wkun bɛ yuɔr piny nɛ jiɛpnɛkun. Cia wä naŋ ni yio̱w jiɛpnɛ naath yuɔr ni yio̱w piny kä jiɛpnɛkun. Ti bia wä no̱ŋ nɛy ti ga̱a̱c kiɛ nɛy ti cuc kä Jinub. Bi ji̱ Jinub ti te wani dee la̱t ɛ kɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ba nɛɛkiɛn luäk. Ɛn täämɛ nɛy ni kɔn wiaa luäk ɛn ni pua̱nykiɛn. Rɛy rɛy a kɛ 30 leader kɛɛt kɛɛliw. Ɛ jɛ yuɔɔr yɛn ɛnɔ lueth nöökiɛn. Cia cuuc kɛ gɔ̱a̱r. Bi la̱t in bia la wä nyɔɔl lät ni bɛ wa̱a̱ yuɔɔr bä. Cia li̱w ɛ buɔth ɛ tia̱ duël gɔ̱rä. Kɛ can bia kulɛ wä lät. Bi la̱t in bia wä lät bɛ wa̱a̱ culture kiɛ mi yɔl ɛ pirka. Mɔ nɛn ɛ yɛ tia̱ tiɛm yɛ kɛ ni̱n da̱a̱r rɛw ɛ lo̱k ɛ jɛ. Kualɛ lo̱k ni ɣöö bɛ lɔcdun da̱a̱ yɛn gaat tin kɔn in tɔ̱ŋ bia yɛ guic cärɛ mi yɛ abuse. Ala ɣöö cärɛ mi lo̱k ɛ ni nyinkun thilɛ mi te te ŋäk kɛ jɛl thikɛ yɛ gaatkä. Nyinkun in la̱t rɛy ŋuɛɛdɛ duundɛ rɛy nyinkun la̱t. Duundɛ wä thilɛ tɛth lɔaac mi te tɛth kɛ lɔcdan kɛ te gaat kɔn tekɛ cucä. Derɛ tɔ̱tɔ̱ yia la̱t tɔ̱ derɛ kä kula wiaa li̱m ni yio̱w kɛ wä bia kä wä gui̱l ɛ gaatkun te rɛy cucä. Kɛn täämɛ mɛ tia̱k kɛ government cɛ dee mɛ nhök ɣöö nyuɔ̱ɔ̱rɛ la̱t ɛ pär rɛy dhi̱ŋ mi bia wä wi̱i̱l ɛ gaatkun tɔ ya juɔc te gääyä kɛ kuɔpɛ tɔ. Tɔ piac kɛ jäpɛ ni tɔ. Gaat ca kɛ lät ni kä guk guk ni ɛ jäpɛ cɛ kɛ lät kä köl ti wek kap ni kɛ. Cɛ kɛ gaat man palɛ̈ɛ̈n ni la wa ka̱m piny dɛɛŋ ba bi nyin ku ben thal kɛ ɣa̱l. Ca kɛ lät kä gupä ni ba kulɛ wä piɛth thi̱n ba kɛ yan jiönä bikɛ kulɛ riŋ kɛ naath kɛ gaat jiɛ kɛ gaat ti dap kɛ ji̱ kɛɛn ni kɛ tet nɛy ti thiek Kuoth. Gaat ti dap kɛ tet riŋ kɛ lät kä guk guk ni ba kɛ wä kap. Gat ŋui̱ Kuoth Nuääri pa̱r wi̱i̱ nɛn ɛmɔ gat. A jɛn gua̱a̱th in go̱o̱r luɔ̱k ɛ cäŋ ni ɛn government derɛ yɛ jiöök wanɔ liɛmɛ tetdkun. Yɛn nɛy diaal in kɔn ɛ tɛk ɛ tɔŋkun di kueerä dee nɛy tɔ ben kɛ culture dhɔaariɛn kɛ per ka̱a̱diɛn derɛ wä kiɛt derɛ yio̱o̱kun yuɔr piny. Mi wiak kä wä dol derɛ kä li̱m dee kä kɔw ni bɛl dee kä no̱ŋ nɛy dee te jɔw wec. Pa yɛn, pa ma yɛn di̱t inɔ, pa nyin jiaar inɔ, lɛr inɔ, gui̱t inɔ, koc inɔ, nhiaadiw inɔ, ma yɔm inɔ, gua̱th diaal in kɔn ɛ yio̱o̱t inɔ. Kɛ pi̱r ka̱a̱dun kiɛ kɛ culture wun ɛ cia la̱t rɔ, bia tetdkun li̱m kɛ wä bia bɛl kɔ, ba kä wä gui̱l inaath. Ci bi tɛth ni lɔ janɛ la wä pua̱n ɛ kɛn ɛ buɔ̱l kɛ wä ci ɣɔw tɛk ɛ mal ci ɣɔw gɔaa. Wanidiɛn, gɔaa nikä. Kɔn nɛy ti go̱o̱r kɛ gaat kɔn la̱t kɛ kä ti baba kap ni kɛ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Dee lɔcdan tɛɛthdiɛn ɛ wä pua̱n ɛ buɔ̱l rɛy wec. Cuɔɔr bɛ guiy piny, bɛ guiy piny. Cuɔɔr, cuɔɔr bɛ guiy ɛn tɔ̱tɔ̱. Tɛth lɔaac, tɛth lɔcdu kɛ ɣöö ŋäci jɛn ɣöö nɛnɛ ti guäth mi gɔaa, ti ɣä lac mi gɔaa. Ca kɔn dee jiɔt ta̱nɛ mal kä ɣöö bi wä tuar ɛ kɔn. Thilɛ wec mɛ a kɔc käp wä tuar. Kä canɛ dee mɛ cieny ɛn tuɔ̱c in cuc kɔn kä South Sudan kɛ ɣöö tuar nɛ kɔn diaal. Cäŋ ɛmɛ tuar nɛ mäni do̱th kɔn ɛ thilɛ mɛ bɛ mɛ no̱ŋ kɔn. Tuar nɛ kɛ ɣöö banɛ tet kɔn li̱m kɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ wä gui̱l. Banɛ li̱m ni yio̱w gua̱thni tin ta̱nɛ thi̱n rɛy rɛ̈ɛ̈ni tin ta̱nɛ thi̱n tɔ̱. Banɛ gaat kɔn banɛ kɛ wä gui̱l. Ci government mi lät nyin tɛth ɛ lɔaacdɛ kɛ ɣöö yɛ kɔn juɔc raar kä South Sudan ɛ gaat kɔn ɛ cu yä. Bɛ kɔn kulɛ wä cɔl ɛ bia tuarɛ. Ba kɔn kulɛ guiy wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö Nuäärä thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋkɛ guɛcɛ kɛ pua̱rkɛ ni buɔlkiɛn kɛ culture dhɔaariɛn ŋotdɛ mi wiak ni kɛn. Mi luni ɣɔn ɛn li̱w ri jɔw wec tɔk ɛ jiöök. Cikɛ naath yani. Kɛ lɛp ɛn tɔ li̱w tɔ, tɔ li̱w jɔw wec tɔ. Kɔn a duth tɛ lɔcdan pua̱n ni buɔl lian rɔ moc kɛ gɔ̱rɔ̱ ni yuɔr nɛ. Yuɔr nan ni yuɔr kɛ ɣöö li̱em nɛ ni yio̱w, li̱em nɛ ni yio̱w ti banɛ no̱ŋ gaat kɔn jɔw wec gua̱th in tekɛ cu yɛ thi̱n. Kɔn in ta̱nɛ kɛ la̱a̱c te ti gɔw banɛ yop li̱m ni yio̱w. Ci bi tɛth ni lɔc janɛ la ɣöö ba kɔn wulɛ moc yio̱w läth nɛ jiɛp ni kɔn kuan la wä ciëën ni kɔn kä nɛ kɔn tɔ̱ɔ̱c rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ti̱ti̱ mi lot rɔɔd gat ɛ gua̱a̱r la jiäk kɛ rɛy lo̱cnikun. Ɣän cä nyiir i̱ yɛ. Duundɛ ɣöö nɛ̈ɛ̈n ni dhɔran tɛ däkä. Cak duun jak ni kɔn kä balaŋ kä Jinub. Ɛ ku lɔc naath lɛ tɛɛth kɛ tin la̱tnɛ. Tɛth lɔc naath kɛ tin la̱tnɛ ku lɔc naath lɛ tɛɛth guɛy in guɛy kɛn kɔn. Nɛy tëë ca kɔn nɛ kɔn ɛ juɔc kɛ raar ɛ ni li̱th mäni ɛ walɛ. Mä tekɛ wudhiir mi bi ben ba gat kɔn ɣä cɔl bikɛ bä tuar kɛ thok Nuäärä. Duɔl ɣä nyinkiɛn min a te riɛn pat. Thia̱a̱n i̱ ɣöö mä yɛ kɔn dhal. A cäŋ ni yiëë tëë ci li̱w ɛ lɔcdiɛn jiääk kɔn ɣän kä rɛ̈m tɔ̱ te rɛy ruɔ̱p tɔ̱. Thilɛ mi gɔaa mi dee jiäk dee kɔn na luk kɛn gaat. Ci kɔn da̱a̱n nɛy ti tɛth ni lɔcdiɛn ɛ ciaŋ ti kual la wa cɔl wudhiir mi yi ben. Pa̱r raan ɛ kiɛn nɛy ti tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö ca ci wec gaatkiɛn ɛ duel ɛ gɔ̱rä. Muɔckɛ support ɛ kɛn kɛ yio̱w tekɛ nyuur ɛ gua̱thni ti nyin gɔw. Mi raan lɔcdɛ tɛth tɛkɛ pa̱r raan ɛ kiɛn ni la̱t kɛ kɛn ba kɔn kulɛ bä cɔl ɛ bia tuar ɛ thi̱n yɛn Nuäärä. Banɛ wä lɛ wä tuar thi̱n. A nyin kɔn wulɛ do̱o̱l pa̱r kɛ kɔn tet. Buɔl in kɔn yɛ dee mɛ wä thi̱n mäni duɔ̱ŋ. Ala wä dee lɔcdä tɛth yäŋ yäk nɛn kɛ Facebook ɛmɛ nɛɛnɛ kɛ nyɔakä ni kɛ wet cäŋ ɛ go̱o̱r ɛ wä bä kɛ guiy. Kɛ thil kɔn tɛth lɔaac kɛ te gaat kɔn tekɛ li̱th. Mi dee kɔn bɛ jiök bia pua̱rɛ ni buɔl. La̱r kɛl canɛ dee la̱r kɔn diaal, kɔn diaal. Dee nɛ lɛ ciɛny dee rɔ moc kɛ la̱t dɔ̱diɛn. Tin kɔn la̱t kɛ kä mëëdan mëë tuɔɔk kɛ Katum, tuɔɔk kɛ ɣöö ba wä ter kɔ li̱m kɛ kɛ. Ba kɛ wä gui̱l ɛ gaat kɔ, ba wä yio̱w kɔ, ba kɛ rol. Bäŋ ni yio̱w raar kɛ jiɛp ni kɔ. Cakɔ lim ni kɛn yio̱w kä naath mëë la̱t kɔ kɛ mëëdan kɛn nyin culture tin kɔn. Cakɔ lim ni kɛn naath mëë yakɔ tuɔɔk mëëdan. Cia dee wä ruëëc thi̱n ala ɣöö derɛ kɛ wä guɔ̱rä jɛn la wä thɔp jiäkdan ɔ kiɛ jɛn la dan in banɛ la̱t. Cɛ lo̱k, cɛ lo̱k. Kanɛ nhɔ. Jinubä Sudan te mä ci tuɔɔk täämɛ mä la̱t kɛ kɛnɛ ni liɛŋä jɛ ca naan nä pan yɛ ruac thi̱n. Kɛn walɛ bä ma tɔt nyɔk ɛ nyuuth yɛ mëë yaŋä jiɛ yɛ ruac tɛn i̱ riaŋä moc malumɛ kɛn. Yaŋä jiök kuäär Stephen nɛy dee kɔn ciɛ gak kärɔ ciɛ duŋ kɔŋ kä ca gak nɛ daap. Gua̱a̱th inan ɛ lät na thi̱n kä Jabɛl kä da̱a̱p ɛn guäth ëëdan ɛ nɛn ɛ ca na attack thi̱n kä ca na nä ɛ government ɛ nɛn ɛ na kɛ do̱r ëë nhiam. Ca na kɔc dua̱c mac cuɔ nɛy di 40, cuɔ nɛy da̱ŋ ŋuan cuɔ kɛ nä thi̱n. Ɛnɔmɔ te Adut Kiir Mayardit tɛkɛ ŋäc thi̱n. Kɛ jiök kɛ naath ɛ kɛn nɛy tɔ lät wanɛ mɔ tɔ gua̱a̱th ɛmɔ dee yɛ päl. Dee raa duŋ kumɛ. Dee raa duŋ kumɛ kɛ ɣöö nɛnɛ dee kumɛ jɛn dee la̱a̱t kulɛ bɛ kuany ala jɛn. Ɛn ɣöö läni tujiaar ɛn guäth inan kulɛ tekɛ ma ka̱n kiɛ a la̱a̱t ti ba na kulɛ wä jiöl lɛl ɛ di̱tɛ ba yio̱w kɛ kulɛ yuɔr piny ɛ kɛn ba bä thöp ni tɛk kumɛ. Ɛ kumɛ min te wi̱i̱ kä Jinub jɛn cɛ go̱o̱r. Gua̱th diaal in kɔn i̱ yiëk ɛ gua̱th dee ben ɔ nɛn ɛ jɛ kä Equatoria näk ɛ na thi̱n ɔ. Ɛ gɔaa ni ɣöö derɛ thop Uganda nɔmɔ. Ɛ jɛn ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ji̱ Warap ɛ nɔmɔ dee ra bieth nɛthdiɛn dee ku la bapä moc ni naath dee naath dee kulɛ wa̱ la̱a̱tkiɛn. Ɛn ɣöö dee kɛ tekɛ tujiaar ti dee na kulɛ naŋ lät kɛ tetdiɛn ti dee na kulɛ wä moc yio̱w ca go̱o̱r. Mëëdan ɛ yiëë wä duɔl kɛ naath yan a jiök kɛn gat gua̱a̱th ɛmɔ te la̱t ɛ thi̱n tɔ wec tɛ cuŋä. Tɔ la̱t ɛ thi̱n tɔ mi wëë wä te mi jiäk yɛ yɛn nɛy tɔ tia̱a̱ wanɛ mɔ tɔ amnidun ciɛ kɔn. Pɛlɛn. Guäth ɛ ca na jiök kɛn ci amnidiɛn ciɛ kɔn kä ni̱n rɛw ɛn jɛn ɛ ya na na piny thi̱n panɛ jɛ. Kuayɛ lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba na abuse ba lath wi̱i̱ rebel tin jäl gäärä jɔw wec ɛn wanɔ. Rebel tin jäl gäärä ɛn wanɔ ca ko̱r mi näk na lɔɔrä. Ca dee pär kɛ län ɛ kɛn gɛɛr ɣöö tɛ̈r kɛ ni ko̱r mi ciany kɛ ni ruc in te kä Jinub Sudan. Ca na pär kɛ näk piny ɛ kɛn baaŋ. Kä nɛn nɛn ɛ jɛ nuäärä la näk ɛ na yɛ mëë yikɛ nyieny kɛ bär tɛ̈r kɛ ni ɣakdiɛn kɛ ɣöö tekɛ nɛɛkiɛn ti ca naak. Ɛ nɛn nɛn ɛ jɛ kɛ nuäärä cikɛ jiɛɛn ya na wä na piny dhɔr nan in ca cɔl a bi̱em nɔm nakä naath ɛ kɛn kɛ ɣöö tɛkɛ nɛɛkiɛn ti ca näk thok duɔ̱p in wanɔ. Thilɛ piny mi göör kɔ ko̱r piɛny kärɛ ni ben yɛn lum ba kɔ kɛ tɛɛr kɛ ji̱ thiääk käda. Kärɛ ni ben. Duundɛ wä bɛ dhil ben. Bɛ dhil ben. Min luni ɣöö täämɛ min ci wec te cuŋä nɛy tin kɔn ca na näk kɛn ca ŋä jiök lär yɛ naath ɛn ɣöö ɛ government ni näk naath ɛn wanɔ. Kuɛlɛ go̱r ɣöö bɛ la̱th wi̱i̱ nɛɛni tin mathakin tin cualä Jinubin kiɛ Nuäärä. Tin ŋa̱ckɛ ya jiac raar rɛy wec ɛn wanɔ yi wa̱a̱n liɛm rɛy wecdiɛn mi kä mundɛ kɛ raar. Kɔn täämɛ mi ca but kɛ Nuäärä yɛ mi la̱rkɛ jɛ kɛn dee ka Nuäärä mi cikɛ Nuäärä kä dee ka ji̱ Equatoria. Tin ca Nuäärä ɣɔrɔ kɛn kɛ cɔalkɛ jɛ ɣɔr kɛn Nuäärä ɛ ɣöö lo̱k kɛn ruc inan in tekä South Sudan ca lɛ la̱r ɛn wanɔ täämɛ. Government ɛ jɛ ni näk nɛy ti yiëk nɛy ti kɔn gäkɛ wec. Ma ruacnɛ thi̱n banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ government cäŋ moc ɛ jɛ ca̱a̱p täämɛ läth ɛ jɛ wi̱i̱dan yɛn nɛy ni la wɛ̈ɛ̈r raar kä liɛŋ a thuɔ̱ɔ̱m ɛ ruac kɛ ɣämɛ. Cäŋ bia ɛ lɛ wä translate kɛ thokdun bia ɛ ŋa̱c ɛ malum ɛ mä clear mɛ jɛ jiɛ ɛn ɣöö min näk naath thaar pa̱a̱m ɛ government. Kɛ ɣöö tɛkɛ jɛl thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti kɔn lät wanɛ mɔ cikɛ lät kɛ tetdɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ciɛ mɛ lät kɛ ɣä Jinub dee ruacdɛ dee te tetdɛ. Amäni ɛ cieŋ diaal in kɔn in la thät na thi̱n dee ji̱ la bɛ bɛ yuɔr gara̱a̱r ni cieendu dee ji̱ yuɔr cieendu walɛ ruac ni ɛ ciek ɛ lɛl ɛ köp ni nup thi̱n. Kä tɔ̱ŋ ciɛ go̱o̱r ya kɔc köp thia̱a̱ŋ. Ɛ jɛn in go̱o̱r kɛn ɔ ɛ yiɛ gua̱a̱th mi tɛkɛ business mi lät kä Jinub täämɛ government go̱o̱r ɛ jɛn go̱o̱r derɛ tetdɛ cuɔth thi̱n dee la lät ni jɛn thi̱n ɛ wanɔ. Ɛ jɛn ɛ näk naath kä Jabɛl mɛ cia ɛ nɛn tɛ ko̱r mi ci tuɔɔk mi naan na̱k piny ɛ wanɔ ɛ kumɛ nɛ in an näk. Ɣöö tɛkɛ wur mi di̱i̱t mi yiɛ la̱r na ga̱r ɛ nɛy ti an näk kɛn kɛ ɛ dee Thudan. Wur mi di̱i̱t mi wur jäŋä mi a ji̱ ŋot kɛ yiey mi a naŋ duel wal. Cɛ wä gat ram ëëdan ëë näŋä thiec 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 ɛ ɣä. Kɛ thok ja̱a̱n ruac kɔkɔn ɛ jɛ kɛ thok ja̱a̱n. Mi luni ɣöö cikɛ jur kɔ̱kiɛn dee ben gɛr ja̱a̱ŋ ɣɔn ti law dee inä wanɛ ti ya kɔn nä ti kɔn nɛ ti. Mi luni ɣöö nɛy te kɔn te ya na nä kɛn cikɛ ji̱ Equatoria. Cikɛ Nuäärä law ri bɔlä. Ɛ government mä lo̱w ɣöö gua̱a̱th inan tɛ nɛy ti lät thi̱n yɛ nɛy ti kɔn lät thi̱n go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ la tetdɛ bɛ nɛy ti kɔn jiɛc in guäth inan bi te nä nɛɛkɛ thi̱n. Bɛ yo̱o̱ wä kɛ ɣöö nɛn tin kɔn in la̱t kɛ jɔw wec in wanɔ. Kɛ kɛn gua̱th tin kɔn tin kulɛ tekɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny ti jiëëkä. Ɛ jɛn nɛ cä kä liäär ɛnɔ mëë wä raar wɛɛ wä lat ɛ cɔk cɔk pan lakin yuɔŋä yɔ̱r kä wɛɛ la̱r ɛn ɣöö ni̱n ci tuɔɔk ɛ jɛn ɛnɔ kɛ ɛn jɛn ɛ bapɛ nyɔk ɛ lär yɛmɛ. Cä bi wä ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö bä gaat kä bäkɛ bɛ nuuru kɛ jiöth tin kɔn in kua̱mɛn cin ti ruac ɛ thi̱n kɛ mäthɛl kɛ wɛ̈ɛ̈nä kiɛn tin kɔn tin ca wä jakä kä li̱m ni kɛn kɛ naath kä Jinub ɛn täämɛ. Kä cikɛ dee ro̱ŋ ɛn ɣöö kɛ kɛn in dee wä li̱m ni kɛn. Nuääri cikɛ dee li̱m dhɔr ɛmɔ yual ɛ South Sudan ɛ wec ɛmɔ wecdiɛn. Ɛ kɛn tin ca ŋä ŋɔ̱ŋ tin cuɔpä ni yɛ lɛɛr kɛ thiaŋ kɛ Nuäär mal mi gɔaa. Kɔn gɔaa ni ɣöö banɛ tin kɔn tin dee kɔn ŋɔ̱ŋ ɛ kɛn banɛ la ruacnɛ thi̱n banɛ kɛ guur rɔ̱dan. Banɛ kɛ guur rɔ̱dan gaar. Ci kɔn bi wa̱a̱ liɛm. Cir ka̱n banɛ kɛ la̱t rɛy rɛ̈ɛ̈n yɛ ta̱mɛ tekɛ Katumɛ. Banɛ kɛ la̱t yɛ ta̱mɛ tekɛ Western world. Banɛ kɛ la̱t yɛ ta̱mɛ tekɛ Egypt. Banɛ kɛ la̱t yɛ ta̱mɛ tekɛ Uganda. Banɛ kɛ la̱t yɛ ta̱mɛ tekɛ Kenya. Mä te gua̱a̱th mä canɛ lɛm thi̱n ɛ wanɔ. Banɛ pi̱r ka̱n kɔn banɛ kɛ go̱r ɛ ɣöö banɛ kɛ li̱m ni tet kɔn kɛ ɣöö banɛ kɛ wä luäk ni gaat kɔn gua̱a̱th tin tekɛ thi̱n. Ba kɛ wä ko̱o̱t ɛ giɛk ni ɛ kɛ. Cakɛ dee la̱r kɛ thathi dhɔaaran kä ca nhɔk ɛ government ɛn ɣöö banɛ nɛ kɔn luäk. Kɛ ji̱ UNMISS tin kɔn in kualɛ wä kuenyni kɛ ɣamäni. Wa ji̱ UNMISS kɛ kɛn nɛy tin kɔn in te tin muɔckɛ rebel muɔckɛ kɛ support ɛ kɛn. Köm bɛlkiɛn tin kɔn in ca thol ɛ kɛn ba kɛ wä da̱a̱k bi raan kɛ̈ɛ̈c wä naŋ bɛ wä no̱ŋ nɛy tin te jɔw wec. Kɛ nɛy tin kuacä lɛ ŋa̱c ɛ kɛn lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn ta̱n ɛ cucä ku ka̱n ji̱ UNMISS tin tekä Jinub Thudan ɛ wanɔ. Nɛy tin ŋa̱ckɛ jɛ kɛn lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö cuɔ̱cnɛ kɛ kɛn ji̱ UNMISS. Kɛ ji̱ Katuɔ̱m mëë ji̱ Katuɔ̱m kulɛ te da̱k ci thil gua̱a̱th mä pal kɔ thi̱n mä liɛm kɔ tet kɔ thi̱n. Bi nɛy diaal i̱ ram a yo̱o̱ gui̱c ni riɛkdɛ mi te raan kɛ yo̱o̱ mi̱er ti thi̱n thi̱n duanɛ nyin kɛ wanɛ ɣöö mi wayɛ ɣɔw juɔc raar jala kuɛ wayɛ ɣɔw kap thok duɔ̱p. Bɛ ɣä lɛ wä cam kɛ ni̱n da̱a̱n rɛw ni̱n da̱a̱n diɔ̱k cäŋ bikɛ lɛ wä thuɔ̱ɔ̱pä. Kɛrɛ nɛn. Ci yo̱o̱ thil duɔ̱ɔ̱r. Nɛy ni kɔn tekä Jinub. Mäkɛ nɛy ti te ɣöö ri yɛ kiɛ nhɔk kɛ ɛn kumɛ ɛn ɣöö bɛ kɔn nööŋ kɛɛl. Caap ti yɛn nɛy ni kɔn te nyuur ɛn wanɛ mɛ ruɔl kɛ terkiɛn. Wa caap ti yiäkɛ kɛ guil ɛŋu jiäk thi̱n ɔ. Kä cɛ nhɔk. Ci dee mɛ wee lanɛ pärɛ dee dhiŋä kɛ ɣöö banɛ gaat kɔn tin cuc kɛ yio̱o̱t. Banɛ kɛ guil ti bi ji̱ yio̱o̱t bikɛ nyuur. Thunɛ tiecnäkiɛn ba pärɛ dee dhiŋ la̱r ba yiɛtkiɛn li̱m kɛ nɛy lät kɛɛl kɛ government tɔ cam kɛ kɛn tɔ ba kä da̱a̱k kɛ nɛy ni te jɔw wec. Nakä kɛn piny ɛ government. Ɛ te nɛy di a riɛc ni rɔ thi̱n ɛn wanɛ mɛ yɛ bä ya tuɔɔk ɣöö ya pärɛ dee dhiŋ la̱r ba li̱m ni kɛ kɛn ba kä bɛ kiɛ jiɛpnäkiɛn bikɛ kulɛ wä tekɛ ba kä jäkä gaatkiɛn kɛ nɛy ni kul tekɛ thul thäkä Jinub. Ci Nuääri tëkdiɛn cɛ yuat tëk mi thap thap. Ti̱ti̱ mi nɛ̈nɛ kɛ kɛ pa̱lnɛ kɛ thi̱n cɛ bith gany ca kɔn bi tëë kɛn. Gua̱n ɣöö banɛ kɛ lieny raar banɛ dhil ruac thi̱n banɛ rɔ nuuru kɛ kɛn ɣöö ti̱ti̱ ciɛ gɔw kɛ tëkdan. Ci nɛy di yanä ti dit ka̱a̱ŋ kɛn tin dee kulɛ wä jak kä duɔ̱ɔ̱th buɔ̱l bi lɔc na kulɛ wä tɛɛth kɛ nyinkiɛn tin la̱t kɛ kɛn kä nɛɛkiɛn ɛ cuc jɔw wec cikɛ da̱a̱k kɔn. Derɛ ca̱r kɛ ti cier kɛn tɔ dee lɔcdun jial ɣä la moc ɛŋɛ wëë lɔaac mɛ cä yɛ nɛn yɛn Nuäärä ti a kɛɛl kɛ government kuɛ lɛ wä duth ra̱a̱ wä kä nɛɛkun kɛnɛ cuc jɔw wec. Bi lɔcdä bɛ ŋɛp, bi lɔcdä bɛ wëë bɛ lo̱k. Dee jiääk ni lɔcdun ci dee tɛth ni lɔcdun. Naath dee kulɛ yiëk ɛ yɔ̱ŋ ëëdan ɛ jiö mɛ jiö mɛ yɔ̱ŋ. Mɛ ci nyaa naath cɛ lom. Mëë dan rɛy cieŋ nuäärä mi ci na ɣööth wi̱i̱ tɛ mi yɔal i̱ gɛ̈w kiɛ kät mi la̱rkɛ. Nyier thok gɛ̈w ɛ diɛ la̱r jɛ mi kulkul inɛ a ruɛth kɛ mun mi duun tiit nyal mi wëë rɛy cä rɔɔdɛ gäŋni. Kä jɛn a lɔɔr ni thil ɣɔw la bath ni thil ɣɔw bieyni. Rɔɔdɛ muɔn rɛy inɛnɛ bɛ rɔɔdɛ rii bɛ wä bɛ rɔ gehnɛ. Mɛ nyam mi tek lɛt mi gɔaa cä rɔ gehnɛ bɛ wulɛ cool. Kɛ mɔ yɛ cuɔth rɛy ka̱a̱tdiɛn ɛmɔ yɛn go̱o̱r kɛ duecdiɛn ɛ ŋuɛ̈tni thilɛ gua̱a̱th bek kɛ raar ba rɔ gaŋni rɛy ka̱a̱tdiɛn. Ɣöö thilɛ ram mi bi wä rɛy ɛ gɛ̈w ŋuɛ̈tni.